Cześć, ja jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Rise of the Ronin. Lecimy dalej z główną linią fabularną. W poprzednim odcinku wydarzyło się coś bardzo ciekawego. Zapraszam do śledzenia. Ja też myślę, że lepiej naprawiać chyba niż niszczyć. I znowu gramy na dwa fronty. Idź do rezydencji, porozmawiać z Katsu, dobra. お前さんか。よう、来やがったか。一応念押ししとくが、もうお前さんたちとやり合うのはごめんだからな。大丈夫じゃ。勝さんを信じてみることにしたき。なら、おっぱじめるとするか。幕府を立て直すには、西洋に学びつつ、同時に日の本の強みも生かせるよう立ち回らなきゃなんね。だが、 軍事医学武芸、どの分野も今は人材不足だ。そこでお前さんたちにも手伝ってほしいというわけさ。西洋に立ち向かうのも大事だが、国内をおろそかにしてちゃ倒幕派に付け入る隙を与えちまうってもんよ。特に流行り病のコロリは捨ておけねえ。神田の医学所に Dobrze, sztuki walki. そいつは頼もしいが、お前さんたちだけじゃ足りねえ。近々ある計画のため、腕利きの剣士が大勢必要になる。龍馬、お前さんは北辰一刀流だろう。清川八郎は知っているか？ ああ、何度も立ち会ったことがあるぜよ。兄弟子みたいなもんじゃ。なら幕府に手を貸してくれねえか頼んでくれ。清川は千葉道場にいるらしい。龍馬が行けば話が早いだろうよ。まあ、俺ばっかり手を貸してもらうわけにもいかねえしな。どういうやつを探してんだ？ なるほどな。すぐってわけにはいかねえが、情報を集めておいてやるよ。お前さんが俺の仕事を手伝ってくれている間に手がかりぐらいはつかめると思うぜ。持ちつ持たれつで行こう。人材集めの方は頼んだぜ。ああ、分かってんじゃねえか。ちょうど今フランスの武官を招いて西洋式で兵を鍛えてもらおうとしてるんだがよ。 Kilka zadań nam dano. わしは昔から兵法云々はどうも苦手じゃき。すまんの。もちろんおまんにばかり押し付ける気はないぜよ。わしもできる限りちゃんと働くき。
Aj, ten Ryoma, aj, aj, aj. No dobra, dodano wiele misji. I teraz tak. Epidemia. To nie, i teraz tak brudne pieniądze. Dwudziesty szósty poziom, wow. Dobrze, zróbmy ci, którzy przewodzą zadanie. Czyli odwiedzimy Dojo. Zobaczymy, co tam w tym Dojo nas czeka. Pewnie też jakiś ciekawy pojedynek. わしは昔しょっちゅうここへ通いよったんじゃけんど、最後に来た時あることにケリをつけておらんくての。いや、その方がよっぽどマシじゃったけんど、今日のところはここに入る踏ん切りがつかん。他の依頼を先に片付けんかい。 No co ty gadasz, chłopie? わかった、わかった。これも日本を新しくするためじゃ。 Wchodzimy, będzie pewnie ciekawa walka. No, widzę uzbrojony po zęby. ご無沙汰じゃった。 今日は八郎さんに頼みがあっての。この日本を変えるため、わしは今幕府の立て直しを考えちょる。八郎さんのような剣豪にも手伝ってほしいんじゃ。へえ、幕府の立て直しね。そいつはすごいな。少し考えさせてくれ。それはそうと、 千葉の鬼小町殿がお前を待ちかねてたぞ。坂本様、私とおりまして、私と祝言を挙げに戻ってきてくださったのですね。さなどんのも久しぶりじゃの。ちかわすからは。すまんが、 今のわしにそういうこと考える余裕はないんじゃ。おや、約束を反故にするおつもりですか。どうしても嫌だとおっしゃるのなら、私と勝負してください。わかったぜよ。じゃけど、 昔からおまんが相手じゃとどうしても手加減してしまうじゃろう。こいつはわしと並ぶ腕を持ちょる。代わりに立ち会うぜよ。この方と納得はできませんが、それで約束を果たしてくださるなら私は構いません。 さすが坂本様のご友人、大した自信をお持ちのようですね。面白いことになってきたが、部外者は引っ込んどくか。いざ。 Używa naginaty? Może być ciekawie. Nie mogę pierwszego ataku wyczuć, nie? Ja!
ます。Kurde, nie mogę jej wyczuć. No a ty? Dobra, udało się. Spaliliśmy sztandar. Kolejny pojedynek. Yo, Gokuro-san. Sanada no Toriyoma nara dokka e hashitte itta ze. Ima wa futari kiri ni shitoite yare. Tokoro de, somo somo wa ore ni bakufu no tatenaoshi o tetsudae tte hanashi datta yo na. Omae ga kattara te o kashite yaru. No to teraz będzie ostro. Chyba coś nowego. Dwa duże miecze. Pokonany. No ale powiem wam, że dwa wielkie miecze do walki. O, to może być ciekawa technika. それにしちゃ礼儀正しいな。八郎、何かありましたか。佐奈と龍馬くんが飛び出していったようですが。お、千葉先生、お騒がせしてすみません。こいつと少しやり合いまして。みんないい顔ですね。事情を聞かせてもらえますか。 その方がいいかもしれませんね。こいつは龍馬の連れです。幕府立て直しのために
2人して腕の立つ剣士に声をかけて回ってるんだとか。実は俺もこいつに敗れてしまいまして、手を貸すことになりました。ほう、免許皆伝の八郎に勝つとは。せっかくですし、小谷道場にも行ってみてはいかがですか。師範の小谷殿は江戸で最も剣士に顔の広い御仁、きっと力になってくれると思います。ぜひまたうちにも顔を出してください。龍馬くんの友人なら遠慮はいりませんよ。Coś ciekawego, mamy trzech nowych. Trzy nowe więzi. Dobrze. I teraz tak, misje. Dobroć boli. Wykonajmy tą misję w poszukiwaniu lekarstwa. Nie mamy punktów dodatkowych. Dare. Nan no yo. あなたも私と同じ志を持っているようですね。けど今はそれどころじゃないの。勝海舟。ああ、幕臣の。この件が片付かないと話なんて。あなたに話したところでとは思うけれど、他に頼れる人もいないし、お話ししましょう。私は楠本稲、西洋の医学を学び、ここでコロリの治し方を見つけようとしていました。苦しむ人たちを見過ごせないので。けど他の仕事もあってなかなか先進できなくて、そちらの薬を作っていたらなぜか毒薬ができてしまった。とても危ない毒です。容器に封じておかないと毒の霧があふれ出てしまう。どこからか倒幕派がそれを嗅ぎつけたらしくて、私に作り方を聞いてきた。きっと悪用するつもり。断ったらこの医学書への嫌がらせが始まって、同僚はみんな怖がり逃げてしまったんです。今朝倒幕派から脅迫状が届いた。ここを襲うって。逃げるわけにはいかない。私が医学書を守らないと。Pewnie, że może liczyć. Pomożemy. ぜひお願いします。日が落ちれば倒幕派はここを襲いに来るでしょう。用意はいい？門はすべて塞いだから破るのに時がかかる。来るとしたらおそらく裏庭から。あなたのこと頼りにしている。でも無理はしないで。Wybierzmy sojuszników. Nie chcę tego gonza. Matthew Perry? Nie. Kurczę.
Weźmy tego Yusuke, zobaczmy jego, nie? Nie. Zostawmy już tego. I rozpocznijmy misję. Dobra. O, to już mocniejszy. I padł, dobra. Jeden, tu. Idziemy, nadchodzę od frontu. Kirma! Ike!
Czyli teraz będzie boss. Główny tej misji. Można coś wytworzyć. Sumienie. O, mamy mało amunicji. Fajna walka. Jest czy nie jest? Jest. Udało się. Pokonaliśmy ich. Obu. Walki coraz lepsze i coraz ciekawsze. I muszę używać tych przedmiotów dodatkowych, bo naprawdę fajne efekty nakładają. Narasaki-sensei wa senpan no taiguku de tsukamari, ima wa rou ni haitte imasu. Tsukamaru chokuzen made
コロリに帰国する No, liczba zadań cały czas nam rośnie. Nie jest tak łatwo i tak szybko. Słyszałem, że gra jest krótka, ale naprawdę wydaje się, że całkiem dużo tych zadań jest i dużo robi przecież tych wszystkich takich pobocznych głupot poza nagraniami. Hinoue Kusumoto, czyli kolejna więź. Misja ukończona. No dobrze, zrobiliśmy kolejną misję. Teraz powykonujemy następne. Zobaczmy, jak następne misje wyglądają. 21 poziom. No dobrze. Tego będziemy się trzymać na razie i to będziemy kontynuować. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki i komentarze. I do następnego. Cześć!